Jasemet pen abangke ahok athema nelitum kachesik pon labangke non niphai 9, 10, 11 labangso chiklo. La nithom aphan abangsi itum dak Dongka Revenue Circle along masa dak mei padobonpo sit-in demonstration. Halaksi kecho kejun kesang nangchenglok dak nithom apharman ke dak chesongpo. Tame halaso kachesong abangke dak Dongkamukam along dochot halapuson kalilo. Lapuson kachesong ke Karbi Anglong angkangpi ke atok ano ta lapuson kachesong abang pale dam-etpo. Nahok alongtin konat town area punoi dak ahavar lo tangtheksi kososo constituency ma hala abangke constituency pu alam lo. Area wise tangthek pensi rat kachingrum kejoi keding ke along an abangke nelitum ahin pen ke halaso kachesong angthun abangke rat chitu nangji pu halaso kachesong angthun abangke kapamemede aphan abangke nelitum ahin pen ke pale dam-etpo lapen hadak abangke isi kachesong angthun abangke lapusi padambompo. Non penang hala songja atum pen itum kachingki kachethan kachingvai do. Karbi Anglong penang songja atum to timi konane kachingki kachethan asap tu kahelo ajoine pen kachesong along klam along kevang di lapuson atum ta do, konane kevang atum ta do, konane kevang atum ke atum ta do. Lasi hala kevangji lang kevangvepo alam pen anpar abang ta kachingki kachethan kapahingso lapen kachingki kachethan apai kapacheton aphan si non along asapso apor abang emikchetlo. Karbi Anglong arat abang thurpak sa anuttin ta labangso kachesong kopilo kaman puke. Keham lo ma, kesang lo ma, kelak lo ma, mate chesongse lo ma pu halason alam si penang klang tame laso kachesong ke lake sangse, lapen chunche tik abang ke sangse, lapen chunche tik abang ke pusi arjap thipo lake nelitum det kalilo Karbi Anglong arat do-an atum an ke anuttin along ta labangso karjap nangji arpu abang ke anuttin along do-iklo. Lasi laso kachesong along konane kechokche kili dokok pulote nanglitum nangpakengdun kethe kachini aphutum ave apot sitame kachekhamkhe, kachiputot lapen kachejong abang ke nangne lason abang ke. Nelitum Inglong aso aphan phanangji pute Inglong aso aphan phalo. Ilitum Karbi Anglong along abang ke Karbi chepathe sinang, Karbi atum chethak jam onglo, Karbi atum chethak jam onglo, Karbi atum ning isipet dode onglo si, Karbi atum ning isipet pen do sinang arjap sinang pu halabangso kapathe apot abang si, Karbi chepathe sinang puchot komat Inglong aso aphan chepahingno nangji pu alam ke kali. Tame halason abang sitame chokchelang pu ajoine pensi nanglitum lapu kalilang, Inglong aso aphan pha nangji, Inglong aso aphan ta pathe nangji pu inut bhai nelitum nangpudun do apotsi, alanglitum aphan choro lapuson apakengdun apot, alanglitum ateng pensi nelitum Inglong aso aphan phalo, lasi laso along abang kevangji lang ani along abang ke kachiputot, kachiningje sit lapen kachejong seroi abang ave pen kosonsi kachesong apangtang pen ning isipet kedo pen kosonsi labangso kachesong Karbi aman ateng kosonsi ingthur serak rakji ma pu halaso abang si itum pathe nangpo. Lapen anpar abang ta ilitum pi apotsi chesong nangkok. Niphai throk arni kedamtang chiklo dak Karbi atum mekri meklang areng ahu keso nang, kekat nang dak aphurun aphurun dak hele ke, hele penang aperang pirung e, kitur kesak e ketheng e kechok halaso nangkachesong arni, ilitum aso arni isi ultimatum pi. Halaso ultimatum kipi abang labang ke ni krepho itum piang pilo, hala ni krepho angbong council atum angbong jasemet pet abang ke alangtum biri ingkai ingkai ke hala ke nelitum chinine, nelitum kachini abang ke hala dak aron ri pen kedo alongle along abang ke sai tiki longledet nangpo. Halaso along abang ke nangtum biri ingkai noi ingkoi ke noi, nelitum kachini abang ke halaso alongle free land along abang ke alangtum ahin pen abang ke tongsokot pen kopine scheme dengnoi, kopine son bak dak thengpi rong ke punoi jat no hadak alangtum klemnoi. Lapen anpar abang ta alangtum trading license ingthan un-e pusi ajakong alang ingthan un-e pu alangtum chipu. Sitame hala abang ke lam bai lake lam kaningje ta, hala ke kethekdakde alam si alangtum DCM akehai Tuliram Ronghang kaningje pusi neli puji. Athe kopi apot ma, ilitum along trading license ka-cancel pu ajakong kedo, lake kadokave chini, lake ilitum aron along ketokdak halaso abang dolo. Lapen anpar abang ta, illegal encroachers pu tangte kosonsi non anta voter list amen dobom. Illegal encroachers pu aron re si council pen ke eviction keklem nangpo pu eviction notice ta pi-etlo. Aron re pen kedo pusi dak ke longle along ta alangtum free land mukha along ta kopine bini kangkai pu alam ta ningje-etlo, kopine pini arni kopi apotsi Pawan Kumar Rai tame pini pi apotsi council along hoi dobom. Pini pi apotsi dak voter list amen dobom. Lasi lahai son thom son phli atum along isi ultimatum halaso arni kapajir dolo. Suri akehai Tuliram Ronghang masi labangso me ultimatum pi pajir longveklo. Ni krepho apor nangpipo jongsi ni krepho apor si klemkle pulo tangte nelitum ahin pen ke kachesong mat puthot ingthur nangkokpo, lapen kachesong aphan kengkam chejor nangkok, lapen rat tame ingthur nangkokpo si halaso arni itum lamthe paklang. Tame non an ni krepho soselo, non ingkoi chiklo iton kin plengthupo, tame non an ta alangtum biri kangpai alam si ningje rong. Stay order kelong ke lake don ingkoi ra hini atum si stay order kelong chot pusitame halaso pen anpar ta eviction keklemdetji aphan ta alam klangkle. August 5 arni pini arni an kopisi High Court pen lamrai kipi ma, halaso lamrai kipi ta pini arni an kopi court along, council advocate along attend un'edet done ba arjap un'edet do, halaso abang ta pini klardak nangpaklangle. Lasi amutpi abang ke Ilitum kachechar, ilitum det kalilo. Karbi Anglong kedo-an atum ke anuttin ta eviction keklemkledetji aphansi non council atum ke kabor-i lapen kethai lapen labangso PGR VGR along kedo aron de pen Karbi Anglong kedo Phuloni along VGR, Phelangpi along PGR along sitame adak abangke alangtum isi a-vote bank kapinchong pensi amethang serang hoi abang kelongverji aphansi kapathechot. Lasi lapuson abangphu atum aphan abangke Karbi Anglong along nangli BJP kedo Karbi noi, Congress kedo Karbi noi, nangli baduroi Karbi pu inglongso kachini atum abangke lapuson abangphu aphan abangke rong rup nangkilu tame pangthek nangji lapen kachesong angthu nong ansose karjap pen arong chipi aphan abangke non anuttin along ta laso arpu do. Lapen pini jongsi laso PGR VGR kachesong erset prongset areng huki so pen jongsi chunchedet pulo tangte laso kachesong akaprek kali, lake ilitum alongsi akechok chejodi. Karbi atum sok puname ke, kecho song alongso chesong pen mepchok titi, alongso chesong lo pen mili det titi, alongso do bang keche kebeso ke bang lalong nangkangnek choi non nelitum aphan. Nelitum aphan nangkangnek choi abangke o ke Karbi atum ke alongso na pherepik, alongso kachesong na ke sasang rup titi pulosi bang nangkangnek choi nangji puthot atum si non nangkangnek choi atum si kau pasi. Jasemet pen abangke laso PGR kachesong jongsi chunchedet, lapen leledet, lapen plengpledet pulote lake ilitum alongsi kechokche do. Laso kachesong ke lake council atum along ta kachari atum along kechokche thedung dolo, lapen anparta ilitum rat atum alongsi laso kabor-i-edet, laso kapachini aphan kengkam kachejor demen kacheber seroi, halapen anpar mata itum kesang dukha lake ilitum alongsi kechokche do, lapen jongsi laso kachesong jongsi un-edet pune muke bang bilang por bang. Akaprek kachesong along abangke ilitum kengkam chejor areji aphan labangso ajakong kachephrang bang sungkung kangkang ko. Por bangsi anuttin ta laso abangke matha parsik abangsi jasemet pen nangchini dinglo. Lapen anpar abangke laso akachesong abangke non ilitum jasemet pen abangke non Dongkamukam Phuloni dopo lapen andet abangke Phuloni circle along dopo. Lasonsi Karbi Anglong along atok anu ta labangso kachesong angdeng nangdopo lapen det aphi do pune labang pleng-etlo pulo tangte akaprek kachesong abangsi ilitum dengthupo kachesong rokom abang. Lasi halaso abangke rat pen lapusi chethan chimum ponpo, nanglitum nangcheparju ponpo. Lasi anuttin asongjapo songjapi saisi lo pusi laso kachesong aklam ke anuttin tame nangbar cheroipo, nang-arkap cheroipo, pen ning chepathi cheroipo pusi nelitum pen ning theklo. To, jasemet pherangke itum non choro pachirlo. Pini mahat pu KSA asongja nangthan ponlo. Itum pini dak pherangke amei kephan nangkok jasemet abangke non la Chiti achiklo mate September achiklo, non la niphai sirkep, kep, kre-isi, la nithom abangke Dongkamukam Circle Office adung arai nelitum sit-in demonstration mate ingnithip pen PGR, VGR aputhak kachesong padoponji la nithom sirkep, kep, kre-isi. Lasi kechengsi alam abangke pini Karbi Anglong atok anu rat det kedo-an aphan kachiningri abang le la sirkep, kep, kre-isi la nithom along abangke nangtum cherap cheto abang dovek nangji, song party dhorom hala chipu chejong chepin pen ladak cherap cheto le. Lapen komatne abang jongsi nithom ke dodun un-e pulo tangte arnisi do pen puthot ahem asai pen chepatang nang pusitame dam kachok sita la nithom angbong pen arnisi ma arnisi nangdodun anta chok irap, rap ya aphan chini kita kena. Sita, oh, chelar chelar. Sitame songjapo, songjapi atum an abang dak si dopo, la nithom abangke dak ingnithip si dopo, kecho kejun pen kechenglo, kopima la nithom an abangke cheterek pen si dak Dongkamukam Circle Office atheng si dopo. Lasi kopi ajoine si laso a-PGR, VGR aputhak kachesong abang angthun ingthun nangbom ma pu jongsi komatne karju abang do pulo tangte kachini nang abang lelo. PGR, VGR aputhak kechengsi Karbi Anglong Autonomous Council pen klemvekpo, eviction klemvekpo pu kapangdak arni abangke rat det chehok prolo, komatne mek kripu abang dolo, aning arong kanta. Lasonsi kadokave aning aronglo. Voiphit sita non arni apor choklet Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction notice la-an la-an angbong pen ape iri chituduk nangpo, cheterek nangpo pu labangso notice alo pidet aphi sita, ha arni apor jut-et aphi sita non anta kacheterekji aphan mate katerekji aphan thang angring angthek amatsi klangjelang. Ante doklit nangpo ma? Mo kachesong lang ke? Hala abang chak sila. Komat neli chesong ta ning dokde, hala le chesong ta ning dokde, komat kachesong si ning dokde nang ilitum ante. Ladak ilitum rat det ilitum laso alam abang chak sila. Lasi lapu kachingkhin det lok pulo tangte neli aphan ta phan tharo mo ning dokdelo. Komatne aphan ta 100% amonit ke ning tokdelo. Seta pulo Karbi atum ta kalang telo la mun pho, la ri mun pho ta chingdonde, la chingdonde seta, la chingdonde pin seta, laso ri pensi an chungbomlo. La kachingdonde angbong si pachingdon nangkok. Chetonpet di un-elo. Seta la ri hong si do nangkok la hong pho. Solang thaksi non laso kachesong PGR, VGR chun nangji pu jongsi ilitum pini aklong pen kamatha jongsi do pulo tangte, laso kachesong do nangkokpo, chun nangkokpo pen. Lasi rader aphan chiningriji abangke manghu nangne, manghu nangne. Ilitum ason kaprek alam matha thipin pen PGR, VGR along aterek atharli abangke chunvek nangji pu la ete matha thip la chong. Lahelo. Lasi kopi apotsi chesong nangkok ma pu amohet la puponlo. Eviction notice pi-et tang-et aphi ta non anta eviction keklemji aphan thangnat ta angthek avelang. Lasi pini nelitum rat athengno si pini ningjelo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari ponsi ya mati hai Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong atum Karbi Anglong arat aphan chobaidetlo. Chobaidetlo pu athe abangke eviction notice pi-et aphi ta eviction klemkle. Eviction klemkledet anta kalilang, hala PGR arlo kedo atum aphan non anta beha bepar ta paklem longbom nang. Ante nang mathasi nang, halatum aphan katereji ma, mane kangthurji ma. Hala beha bepar paklem longbom ke lake kangthur kalilang mate. Lasi council atum aphrangsi lam chepeklar tha. Katereji ma, kangthurji ma. Katereji ma, kapachingthurji ma. Halaso abang lam peklar tha. Jongsi terekpo pulotangte kopisi dak kapachingthurbom nanglang. Kopisi business avarsai kipibom nanglang. Jongsi terekvekpo, tharlevekpo pulotangte kopisi dak sai pachikibom nanglang. Lasi katereji ma, kapachingthurji ma latum aphan. PGR arlo kedo atum aphan, halaso alam abang council pen peklar tha. Seta non amat ilitum kachini abangke katereji aphan aning hanghe, lasi kapachingthurji aphansi aning hangrong. Lasi he mohet Rongphar sangho ta pulo council pen fencing asai si klemji, biri kangpai asai si klemji pu. Lasi biri ingpaiji ma ingpaipe ma council alam. Biri ingpai nangji pu ke Karbi Anglong along bang chok inut nang amita ningje ser hang ser bang ave. Biri ingpai nangji pu ke. Eviction klem nangji pusi ningje. Trading license ingthanpet si dak beha bepar keklem bang ingtonkok nangji pusi ningje. Sai katiki ington nangji pusi dak ningje. Pini dak PGR arlo kedo suri pho ma, suri throk ma, suri sirkep ma, bang an ma, electoral arlo, voter list arlo kedo halatum amen ingthan-et nangji pusi ningje. Ante rat atum kehang ason abang pachunche, alangtum aning kehang atengsi, biri kangpai ta ho, kopine a banner sang klok klok ta ho, lahai si nangklem ore. Rat asi abang ajuche pin, kehang abang ke an. Kipi abang ke hor, pulotangte kosonlo lake ante. Lasi kehang pen kapachir chetonte pin. Lasi council atum rat asi angtong arjulongledet ma. Pu abangsi pini rat arju nangkok. Lasi ultimatum ta pi-etlo, kachesong ingsamjin pen. Ultimatum pilo, ni krepho angbong alanglitum laso eviction abang kechun nangji pu halaso ultimatum ta alangtum akanpet si pini abang klemkledetlo. Lasi non ke rat atum ephi kachini nangji abangke pressure jongsi pipe, jongsi ingdoide pulotangte council asor ke lake klemklelo. Apotsi itum non ke kachesong helo tovarlo. Jongsi nangli pen neli ta ning chelokde, laphan ne ning samdunde pu laso kachikim de to dam tang yang pulotangte laso kachesong lake aphrang kedamdundelo, PGR alam ta kere kumlo. Ta jongsi chun nangji pulotangte nangli laphan ning dokde, laphan ning samdunde pu kamatha abang lake ington nangkok. Lahelo, ahok pen lam ke, ahok lam ke hodak. Seta lahelo ahok alam lo. Lake koi ke putang chunchelo. Lasi rat aphan kachini, pachini lahelo, chihek pen abangke, sirkep, kep, kre-isi, 9, 10, 11. Non jasemet dak Dongkamukam along kachesong abangke, 9, 10, 11. Lapen laso aphi abangke, Phuloni circle ta dopo, laso aphi abang, kaprek circle ta dopo, la abangke, itum aphan kachini ponpo. Ta non amat kachini nangji abangke, sirkep, kep, kre-isi, 9, 10, 11 of September abangke, dak Dongkamukam circle office atum si ingni thip pen PGR, VGR kita kachesong padopon lahelo rat. Labangso, thailam. Labangso PGR, VGR alongle eviction nangji pu abatai batai rat chesongdet pen. Sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso PGR, VGR alongle eviction sedet. Lake haladak kedo keche kebe atum aphan la Karbi Anglong Autonomous Council pensi chojordetlo pusi puji ma? Chojordetlo kalima kalang ma pu alam abang neli asap pu apung koichekpo seta neli kamatha dam ateng, nelitum kamatha ateng langdamlo putangte alanglitum jasemet hala vote bank abang si chematha dam ronglo. Chojor chojor je seta vote bank abang chematha dam ronglo. Hala akhei virdet na, longri virdet na pu abang ke aphi bikoklo, aphrangsi abang ke latum aphan perek thak nelitum a vote bank ke bukdakpo pu abang si chematha ronglo. PGR along kathale abang aphi alam lo, hala Sarthe Phangcho la edon bet alongle along anta chothale thekthe lang amata. Ajir ding pilo Sarthe Phangcho dom sar ruan lo, ahem asar nung pithang lo, seta ningkan thomkep ta keplengpo seta non anta la edon bet along pen anta Paramananda Bhagat pu atum aphan non anta thale thekthe thekthe yang lo. Lake, la-an anta therak thekthe lang pulotangte, anpar ke chinidetlo. Kopi ke therak-i lang pachinidetlo. Ta thekthedetlo. Si vote bank aphan kachinghon ajoine si longri aphan aphi bikoklo pusi pu nangkok. So abang ke, Karbi atum along abang ke, akechokche lapen angtun abang ilitum alongsi do. Lake si puver tilo, ilitum kaita puver tilo. Karbi atum ke party amen pen apran chipiji. Song amen pen apran chipiji. Sitame khei amen pen karjap, khei amen pen apran kachipi, khei amen kaching kachetheng kachechok abang kali, party amen tang apran chetheng pebo peba, chepathi pelo ta party amen pen song amen pen chiklem tu itum Karbi atum ke. Lasi amupi abang ke akaprek thangnat kali kachechok kechokche abang ke, ilitum bang akaprek akhei atum ke non chomang atum pulotangte abang ke longle lapen khei amen pulotangte jang jonghe party asong punoi, chilir le, chipupe, chejongje, khei lapen longle along mane kaita abang ke isivet si do. Ta itum Karbi atum along abang laso ot abang kalidet. Kechokche ke charjun la, alam ke hodak te bang, tame Karbi atum ke jasemet pet kaita longle lapen khei pen te party song dhorom si kepathe Karbi atum ke. Lasi halaso party song dhorom kepathe pini ke halatum si kachesong ke, halaso song si kachesong ke, pini PGR VGR ke party song dhorom pen chipupe pini chesong nangpo haladak anam ilitum kechokche jong atum dolang. Lasi Karbi atum along jasemet pet abang ke non apor abang ke itum kamatha abang kachelar nangpo. Halabangso kachephrak pusi itum abang kaita kachesong puni ta phai kang-ar, lapen anpar abang ta hulai kaprek le party song kapathe ajoine si labangso atum abang le rok pusi non abang Karbi atum kamatha angdeng abang chelar nangpo. Halai. Lapen ithela kedamtang arni nanglitum labangso PGR VGR alongle eviction nangji pu kachesong arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM vang nanglitum athengno vangplut si, lamchak chechak kanglo labangso PGR VGR alongle ke eviction vekpo pu. Bonsitame nonpu an sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso PGR VGR alongle eviction thekthedet ke lake, alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso PGR alongle eviction thektheveklo pusi nanglitum puji ma? Isi alam kachini ingtung, jasemet la kachari atum ke la rat aphan kepamanghu prongji aphan, pa-confuse po kan. Klemji ma, klemji ma, klemjilo pu puta, klemji pu puta pamatha chude lason alam the isi tactic pu isi abidi do. Laso abidi abang lailo ho, somi do Hemprek alam pen la jasemet, nangtum keklemji asai abang ko than than ho. Itum chingvai bomlo, klem bomlo. Klem bomlo lake jutje mati lake. Pini ta jutje, penang jutje, penang pini ta jutje lake. Mo kita kachethang tovar do. Oh, klem bomlo ke, pu abang ke penang pini ta thakme, penang pini ta thakme. Lasi lahelo, la klem bomlo ke, pu lake than helo kachobailo, lahelo keklem keji angthek lo. Lahelo, aning kehanghe abang ke doveklo lake, klemkelo. Aning kehanghe ke klardak lo. Lasi non Hemprek ta hangbomlo pu. Komantu anlo kanghon neng ke halaso alam nangthai kilo. Answer dilo. Non PGR aputhak ta ilitum chingvai bomlo, klem bomlo lake, ningje bomlo lake. Seta komantu anlo kanghon neng ke halaso alam ta than ke tarik kilo. Lasi amut bithihek pen kachini neng abang ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum PGR, VGR aputhak katharleji aphan aning kehang ke ave, labang ke klardak nangkok ra chini abang ke. Lasi non kachinithu nangji abang ke hala aning hanghe seta itum rat pen ingtoide, pressure pipe pulotangte latum ke klemkelo pu abang chini nangpo. Hala osomar aphan ta lo chelang tungte tin ta ano keheveng pen ano ngapet dum pen seta lake lo pachelang nangkok. Laso oso lo thekvek nangkok ke. Aning hanghe atum lang longle me kali. Sorok thaksi council atum aning hanghe atum atum chechak longle me kali. Kachesong pen kopi angdeng ma dam ning damdet nangkok. La-an etik ke klem pilo ke. কৰ্মীসকল আছে, আমাৰ ফালৰ পৰা আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছো। বিশেষকৈ আমি এই আজি সংবাদমেল আয়োজন কৰাৰ প্ৰথম কথাটো হৈছে যে কাৰ্বি আংলঙত ইমান দিন ধৰি ফেব্ৰুৱাৰী মাহৰ পৰা প্ৰায় 7-8 মাহ ধৰি যিটো কাৰ্বি আংলঙত যিটো ঘটনা ঘটিছিলে, PGR VGR কথা লৈ পেলাই কাৰ্বিসকলে যিটো মাত মাতিছিলে, অকল এইটো কাৰ্বি আংলঙত মাত মাতিলে প্ৰায় অসমত প্ৰায় বিভিন্ন ধৰণৰ জাতি জনগোষ্ঠী একত্ৰিত হৈ পেলাই কাৰ্বি সমাজৰ বা কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰতি এটা সহযোগ তেওঁলোকে এটা প্ৰতি থিয় হৈছে। তে সেইটো লৈ পেলাই আমি এইখিনি ক্ষেত্ৰত আমি এটা ক'ব বিচাৰিছো যে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ পৰা সিদ্ধান্ত লোৱাৰ পাছত যে PGR VGR এলেকাত থকা, বসবাস কৰি থকা যিমানখিনি জাতি জনগোষ্ঠী আছে, তেওঁলোকক উচ্ছেদ কৰিব লাগে বুলি যিটো কথা বা যিটো সিদ্ধান্ত কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদে লৈছিলে, কিন্তু আজিলৈকে সেইখিনি সিদ্ধান্ত পূৰণ কৰা আমি দেখা পোৱা নাই। তাৰ পাছতো আজি হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদ হৈছে বা অসমত যিমানখিনি জিলা আছে, অসমত যিমানখিনি জিলা আছে, আটাইতকৈ বেছি পৰিমাণ প্ৰৱেশ কৰা জিলাটো হৈছে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল, অৰ্থাৎ কাৰ্বি আংলং, অৰ্থাৎ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদটো হৈছে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আটাইতকৈ বেছি পৰিমাণত আছে, আটাইতকৈ বেছি পৰিমাণ প্ৰৱেশ কৰা, থকা অহা গোটেইখিনি চোৱা চিতা কৰা জিলাটো হৈছে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদ। কিন্তু আজিলৈকে কিমান মাহ ধৰি কাৰ্বি আংলঙত মাত পাতি আছে, কিমান মাহ ধৰি কাৰ্বি আংলঙত এটা আন্দোলন বহিছে, কিমান মাহ ধৰি চকু পানী পৰি পেলাই কাৰ্বিসকলে মাত মাতিছে, কিন্তু আজিলৈকে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ কোনো ধৰণৰ প্ৰতিক্ৰিয়া আমি দেখা পোৱা নাই, কোনো ধৰণৰ মাত মাতা নাই আজিলৈকে। সেইকাৰণে আমি ক'ব বিচাৰিছো, কাৰ্বি আংলঙক মাত্ৰ এখন ATMৰ দৰে ব্যৱহাৰ কৰাৰ কাৰণে তেখেতে কাৰ্বি আংলঙত প্ৰৱেশ কৰে। মাত্ৰ ATMৰ দৰে ইয়াত নিজৰ পকেটৰ, যেতিয়া মানুহৰ হাতত পকেটত টকা নাথাকিলে যেনেকুৱা ATMত গৈ পেলাই টকা লৈ আনে, ঠিক তেনেদৰে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা কাৰ্বি আংলঙত প্ৰৱেশ কৰাটো কাৰ্বি আংলঙৰ বা জনগোষ্ঠীৰ প্ৰতি মৰম থকা সেইটো নহয়, কাৰ্বি আংলঙক এখন ATMৰ দৰে ব্যৱহাৰ কৰাৰ কাৰণে মাত্ৰ কাৰ্বি আংলঙত আহে। যদিহে কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰতি বা কাৰ্বি জনগোষ্ঠীৰ প্ৰতি যদি মৰম থাকিলেহেঁতেন, তেতিয়াহ'লে কাৰ্বি আংলঙৰ মাত মাতা ইমান দিন ধৰি আন্দোলন কৰি থকা আজি তেখেতৰ এটা সৰু এটা প্ৰতিক্ৰিয়া আমি দেখা পালে হয়। কিন্তু আজিলৈকে সেই ইভিকশ্যন কৰা, উচ্ছেদ কৰা, কাৰ্বি আংলং, কাৰ্বিসকলৰ যিটো অস্তিত্ব হেৰাই যোৱাৰ সময়ত, কাৰ্বিসকলৰ নিজৰ মাটি ভেটি হেৰাই থকাৰ সময়ত, কাৰ্বিসকলে নিজৰ স্থানত, নিজৰ মাটি, নিজৰ ভেটিত আজি মাৰ খাবলগীয়া হৈছে। নিজৰ ম্যাদী পাট্টা থকাৰ পাছতো সেই মাটি অন্য হিন্দীভাষী বা অন্য বেলেগ ইলিগেল এনক্ৰ'চাৰ্ছ হ'লে তেওঁলোকে তাত বসবাস কৰি পেলাই, তাত নিজৰ কাৰ্বিসকলৰ মাটি তাত দমন কৰি পেলাই, কাৰ্বিসকলক দমন কৰি পেলাই সেই মাটি দখলদাৰী হিচাপে তেওঁলোকে গোটেইখিনি লৈ আছে। কিন্তু তাৰ পাছতো আমি বাৰংবাৰ আমি মাত মাতাৰ পাছত, বাৰংবাৰ আমি স্মাৰক পত্ৰ দিয়াৰ পাছত, বাৰংবাৰ আমি আন্দোলন কৰাৰ পাছত, তাৰ পাছতো আজিলৈকে কোনো ধৰণৰ আমি প্ৰতিক্ৰিয়া দেখা পোৱা নাই। তাৰ পাছতো আটাইতকৈ দুখ লগা কথা জনাওঁ যে আমি শান্তিভাৱে আমি আন্দোলন কৰিছিলো, শান্তিভাৱে, শান্তিপূৰ্ণভাৱে আমি আন্দোলন কৰিলেও কোনো এটা আন্দোলন কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াৰ তেওঁলোকে টিম কাৰণে তেওঁলোকে আহি পেলাই আন্দোলনকাৰীসকলৰ পৰা ঠেলা হেঁচা কৰে, আন্দোলনকাৰীসকলৰ লগত তাত মাৰা পিটা সেইটো চেষ্টা কৰে। তে সেইটো লৈ পেলাই আমি ক'ব বিচাৰিছো, সেইটো তুলিৰাম ৰংহাঙৰ যিটো তেখেতৰ আন্দোলনকাৰীসকলৰ ওপৰত যিটো ব্যৱহাৰ, সেইটো কি হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ তেখেতৰ নেতৃত্বত থকাৰ কাৰণে সেই তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া তেখেতে সেই গুণ্ডাগিৰিখিনি কৰিব পাৰিছে নেকি? সেইখিনি আমি ক'ব বিচাৰিছো। সেইকাৰণে আমি মাত্ৰ এটা অনুৰোধ জনাব বিচাৰিছো, যদি হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা যদি কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰতি যদি ইমান মৰম থাকে বা থাকিলেহেঁতেন, বা যদিহে তেখেতৰ যদি কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰতি বা কাৰ্বি জনগোষ্ঠীৰ প্ৰতি মৰম আছে, তেনেহ'লে অতি সোনকালে তেওঁলোকে সেই PGR VGR এলেকাত অআইনীভাৱে যিটো বসবাস কৰিছে, সেইটো উচ্ছেদ কৰা বা কাৰ্বিসকলৰ যিটো দাবী, সেই দাবী পূৰণ কৰাৰ প্ৰতি তেখেতে কোনো এটা প্ৰতিক্ৰিয়া তেখেত দেখাওক, অৰ্থাৎ সেইখিনি দাবী পূৰণ কৰাৰ কাৰণে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই তেখেতে মাত মাতক, সেইটোৱে। যোৱা ফেব্ৰুৱাৰী মাহত কিবা যিটো কাৰ্বি আংলঙত PGR VGR এলেকাৰ পৰা যিটো ইভিকশ্যন কৰিব লাগে বুলি যিটো দাবী কৰিছে, সেইটো বিষয়ত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে গোটেইটো political party, social organisation বা যিবিলাকে ইণ্টেলেকচুৱেল আছে, চবৰ লগত মিলি পেলাই আলোচনা কৰিছে। আলোচনা কৰাৰ পিছত ইভিকশ্যন কৰিব বুলি যিটো নিৰ্দেশ দিছে, সেই নিৰ্দেশ দিয়াৰ পিছতো ইভিকশ্যন নকৰিলে। সেই ইভিকশ্যন নকৰাৰ কাৰণে আমি যোৱা 6 তাৰিখত আমি 6 আগষ্টত আমি ৰেলী পাতিছিলোঁ, প্ৰচেছন। কিন্তু সেই প্ৰচেছনত অসম পুলিচে বা আমাৰ ইয়াত SP ডাঙৰীয়াই চিটুৱেশ্যনটো কণ্ট্ৰল কৰাৰ যিটো কেপেচিটি নাই বুলিহে ক'ব লাগিব। এনেই পিচফুল চিটুৱেশ্যন আছে, পিচফুল চিটুৱেশ্যন আছে। আমাৰ যিবিলাকে প্ৰটেষ্টাৰ, চবে আনআৰ্মড, আমাৰ হাতত অস্ত্ৰ নাই, একো নাই, পানী বটল আছে বা কাৰোবাৰ হাতত ৰুমাল আছে। এনেকুৱা নহয় যে কাৰোবাৰ হাতত পাথৰ আছে, সেইটোতো নহয়। কিন্তু সেই পিচফুল চিটুৱেশ্যনটো কণ্ট্ৰল কৰিব পৰা নাই SP ডাঙৰীয়া, আমাৰ DC ডাঙৰীয়া আৰু আমাৰ CEM Tuliram Ronghang. তেখেতে সেইদিনাখন প্ৰচেছন হ'ব বুলি তেখেতেও জানে, কিন্তু সেই যিটো আমাৰ আল্টিমেটাম আছে বা আমাৰ যিটো স্মাৰক পত্ৰ আছে, সেইটো প্ৰদান কৰিব বুলি তেখেত জানে, কিন্তু সেই মেমৰেণ্ডামটো ল'বলৈ তেখেত সাজু হোৱা নাই। তেখেতে নিজৰ যিটো বাৰ্থডে দিনাখন, এই বাৰ্থডে মদ খাই আছিলে নে মাংস খাই আছিলে নে, সেইটো তেখেতে জানে। কিন্তু সেই সময়ত চিটুৱেশ্যনটো কণ্ট্ৰল কৰিব পৰা নাই, SP ডাঙৰীয়া নিজে বন্দুক লৈ পেলাই, এই 90 ডিগ্ৰী নহয়, কমচে কম 30-40 ডিগ্ৰীত তেখেতে গুলী চালনা কৰিছে, SP নিজে। এইটো ভিডিঅ' ফুটেজটো আছে। আৰু আমাৰ যিবিলাক স্পেচিয়েল কমাণ্ডো, তেখেতে কি কৰিলে, যিবিলাক প্ৰটেষ্টাৰে দৌৰিছে, তাৰমানে সেই জাগাৰ পৰা দৌৰি থকা সময়ত পুলিচে সেইটো কৰিব নাপাৰে যে এই বুট, নিজৰ লাত মাৰিছে, এই বুট লৈ পেলাই লাত মাৰিছে, মাথাত মাৰিছে, সেইটোতো ভিডিঅ' ফুটেজ আছে। সেইটো আমি ক'ব লাগিব, DC, SP আৰু আমাৰ CEM ডাঙৰীয়া এইটো চিটুৱেশ্যন, পিচফুল চিটুৱেশ্যনটো কণ্ট্ৰল কৰিব নোৱাৰিলে। আৰু লগতে আমাৰ CEM ডাঙৰীয়াটো আমাৰ ইয়াত ৰঙিহাঙত যিটো ঠাইত আমি seat in demonstration peacefully আমি কৰিম বুলি যিটো আমি শ্বেডিউল কৰিছিলো, সেইটো ঠাইত তেওঁ নিজে যে মদ খাই আহিছে আৰু মদ খাই পেলাই আমাৰ লিডাৰক তেখেতে দম দি গৈছে। সেইটো গুণ্ডাগিৰি ক'ত পৰা আহিছে, কোনে থিয় দিছে? আমি ক'ব লাগিব এইটো হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই থিয় দিছে বুলি আমি ক'ব লাগিব। আৰু এতিয়া সেই এটা কথা ক'ব লাগিব, আপোনালোকে চাব, গোটেই ভাৰতবৰ্ষত আমি যদি চাওঁ, BJP চৰকাৰে মাত্ৰ এনেকুৱা ঠাইতহে উচ্ছেদ কৰে বা এভিকশ্যন কৰে, যোনটো ঠাইত মুছলিম মানুহ আছে। ঠিক তেনেকে দৰে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙতো দুদু কলনী বা লাংকাইজান, এই দুটা ঠাইত এভিকশ্যন কৰিছে। এভিকশ্যন কৰা বেয়া হৈছে বুলি আমি কোৱা নাই, ঠিক কৰিছে। কাৰণ কাৰ্বি আংলং এটা ট্ৰাইবেল এৰিয়া, এটা special area, protected area, eviction নিশ্চয় কৰিব লাগিব। কিন্তু সেইটো কথা তেওঁলোকে বা BJP চৰকাৰে প্ৰুভ কৰিব লাগে যে আমি ৰিলিজনটো চাই পেলাই আমি এভিকশ্যন কৰা নাই বুলি সেইটো প্ৰুফ, নিজে নিজকে প্ৰুফ কৰিব লাগিব। জাতিটো চাই পেলাই বা ৰিলিজনটো চাই পেলাই আমি এভিকশ্যন কৰা নাই বুলি সেইটো প্ৰুফ কৰিব লাগিব। সেইটো প্ৰুফ কৰিবলৈ সেই বৰ্তমান যিটো PGR VGR এলেকাত য'তখিনি আমাৰ হিন্দী ভাষী ভাই তাতে বসবাস কৰি আছে, সেইটো ঠাইৰ পৰা BJP চৰকাৰে উচ্ছেদ কৰিব লাগে, ইভিকশ্যন কৰিব লাগে। চৰকাৰটো দিল্লী, দিছপুৰ বা ডিফুত, সেই তিনিটা ঠাইত BJP চৰকাৰে বৰ্তমান শাসন কৰি আছে। কিন্তু এই বৰ্তমান যিটো BJP চৰকাৰে ইমান ট্ৰিপল ইঞ্জিন বুলি নিজকে কয়, ইমান ট্ৰিপল ইঞ্জিন পোৱাৰ পিছতো এই কাৰ্বি আংলং এটা সৰু জেগাৰ পৰা তেওঁলোকে জনজাতিক প্ৰটেকশ্যন, ৰক্ষা দিব পৰা নাই। মানে কি, এই ট্ৰিপল ইঞ্জিনটো দৰকাৰে নাই, useless, meaningless triple চৰকাৰ বুলি আমি ক'ব লাগিব। আৰু এটা ডিষ্ট্ৰিক্ট, এটা জিলাটো বাদে দিয়ক, সেইটো বাদে দিয়ক, আমাৰ খেৰণিত যিটো Don Bosco school খেৰণিৰ ওচৰত এজন ব্যক্তি সাৰ্থে ফাংচো, তেওঁলোকৰ মাটিত আছে 21 বিঘা। সেইটো মাটিত আমাৰ হিন্দী ভাষী ইলিগেল এনক্ৰচাৰ্ছ তাতে দখল কৰি আছে। সেই মাটিৰ পৰা আজিলৈকে ইভিকশ্যন কৰিব পৰা নাই আমাৰ CEM Tuliram Ronghang ডাঙৰীয়াই। আৰু বৰ্তমান যিটো আমাৰ সাংসদ MP আমাৰ অমৰ সিং টিছু, তেখেতে যোৱা সময়ত যোৱা টাৰ্মত তেখেতে EM আছিলে, land and revenue. সেই সময়তো তেখেত ইভিকশ্যন কৰিম কৰিম বুলি আশা দি পেলাই ইভিকশ্যন কৰিব নোৱাৰিলে। সেইটো টাৰ্মটো শেষ হৈ পেলাই আকৌ তেখেত আকৌ ইলেক্টেড হ'ল এইবাৰ। এতিয়াওতো সেই এইটো টাৰ্মতো তেখেত EM land and revenue আছে আৰু সাংসদ MP আছে। ইমান পাৱাৰ লৈ পেলাইও তেখেত আকৌ সেইটো সময়তো তেখেত ইভিকশ্যন কৰিব পৰা নাই। সেইটো কথা আমি আপোনালোকৰ আগত আমি উল্লেখ কৰিব বিচাৰিছো। সেইটোৱে।